Tēnā koutou ngā māta waka o ngā hau e whā. He kaupapa kōrero tēnei e hāngai ana ki te māramataka Māori. Wāhanga tuatahi i te I te marama o Pipiri, ka puta a Matariki, he tohu mō te tauhou Māori. Arā, anei ko ētahi, ko Tipuanuku, ko Tipuarangi, ko Waitī, ko Waitā, ko Waipuna-ā-rangi, ko Te Pōtiki ko Ururangi. Hōtoke. I te wāhanga o Hōtoke, ka noho piri ngā tīpuna ki te rongo ki ngā kōrero me te mua o te ahi. Kōanga. I te wāhanga o Kōanga, ka mahana a Papa, ka tipu a Nuku, ka tipu a Rangi. ka tū torotika ki ngā hihi o te rā. Raumati I te wāhanga o Raumati, kua mākuru ngā hua. Ka rongo te iwi ki te reka o ngā kai. Ngāhuru Kua hauhake ngā hua. Kua putu ngā tupu ā Papatuanuku. Kua putu ngā tupu ā Ranginui. I te kaupeka o Haratua. He wā whakatā hei tiaki i ngā pātaka ā tangata, ā kai. He waiata kīnaki. Tīrama, tīrama Matariki me ana tamariki Tipu ā-nuku, tipu ā-rangi, Waitī, waitā Ko Waipūnārangi e, ko Te Pōtiki ko Ururangi Tihei mauri ora! Nō reira e te whānau, ko ēnei tētahi whakamārama mō te māramataka Māori i te ao, i te pō. Haumi e hui e, tāki e.